Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, hnub no zoo siab rov qab txog ntsib ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no. No mas yuav los tham txog ntawm caj ces no yom. Caj ces peb Hmoob no mas tab tsam hais tias yuav hais txog lub, yuav yog lub xeem twg los yeej hais muaj caj muaj ces, yeej muaj caj muaj ces. Rau qhov hais tias ib yam li hais tias piv tias Hmoob Yaj no los yeej muaj ntau ntau thiab no, yog ib yam li tias muaj Yaj tsib txig lauj, Yaj xya txim lauj, li ntawd na yom, cuaj txig lauj, tej ntawd na yom. Hmoob Xyooj los xij, Hmoob Hawj los xij, Hmoob dab tsi los xij peem yeej muaj ob caj ob ces ntawd no na yom. Tab sis mas tom luag pom mas yus tsis paub los yus tsuas paub qhov hais tias zoo li tam sim no yus tsuas paub toom ntsis ntawm no xwb no xav yom. Mas yog li no ces thiaj ho los mus tham txog qhov hais tias caj ces no mas yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv peb haiv Hmoob, nyob rau hauv peb tus Hmoob. Caj ces no mas yog caj hlav ceg ncau li luag tej laus hais tiag tiag na. Ib yam li hais tias piv hais tias zaum no qhov kuv hais tias caj ces ntawd no na yom. Qhov caj ces no mas ib caj ces no mas daws tshaj plaws tej os, lub caj ces no na, daws tshaj plaws tej. Rau qhov hais tias piv hais tias zaum no kuv no xav yom, kuv no kuv yog Hmoob Yaj no xav, kuv yog Hmoob Yaj, tab sis kuv ho mus yuav ib tug ntxhais Hmoob Vaj no xav. Tab sis mas tus ntxhais no mas nws twb ho me nyuam, tus hluas nraug mas yog hluas nraug Hmoob Xyooj no xav yom. Tab sis mas tus hluas nraug no nkawd sib tham sib tham ces tus ntxhais ntawd muaj me nyuam no xav, piv li ntawd na. Sib tham ces tus ntxhais ntawd muaj me nyuam lauj, ces tus tub Hmoob Xyooj no nws tsis yuav, nws tsis yuav ces nws tuaj kho no na, nws tuaj kho tus ntxhais ntawd tag, ces thib no kuv pom kuv nyiam ces kuv ho mus yuav no. Kuv mus yuav ces thib no coj tus me nyuam ntawd los rau tom kuv tsev Hmoob Yaj na, coj los rau tom kuv tsev Hmoob Yaj. Piv xam hais tias tej zaum mas twb yug tom niam tais lawv lawm kuj muaj, tej zaum mas tsis tau yug es coj los txog tom kuv mam los yug tom kuv los kuj muaj, qhov no mas zoo ib yam nkaus na. Ces tom qab los txog tom kuv ces ho los mus yug tus me nyuam, ces kuv yeej hais tias yog kuv me nyuam os. Tus me nyuam no ces kuv yeej hais tias yog kuv me nyuam, ces kuv muaj tu tu nws loj no xav yom, nws loj tiav nraug, piv tias yog tus tub no xav. Ho tus ntxhais no mas tsis muaj teeb meem os, tus ntxhais teeb meem tshaj plaws mas ntawm tus tub. Kuv muab nws tu tu loj, nws yuav nyab kuv muab nyab rau no xav, muab nyab rau, ua cas thaum nws muaj nyab lawm ces nws tseem nrhiav nws caj nws ces no lauj. Nws tsis cia li paub nrhiav nws caj nws ces, nws yog Hmoob Xyooj, nws txiv uas nws roj nws ntshav na nws yog txhav Hmoob Xyooj, ces nws cia li txawj mus nrhiav nws caj nws ces no na yom. Peb Hmoob no mas yeej tshwm sim los ua ntu zus qhov no na. Luag hais tias caj hlav ceg ncau, lub cuab lub xeem no mas yog ib lub xeem uas tseem ceeb tshaj plaws no na yom. Piv hais tias tus me nyuam no nws loj ces nws cia li nrhiav mus tod lawm no, rau qhov hais tias nws caj nws ces yog Hmoob Xyooj, ces nws cia li khiav mus tom Hmoob Xyooj. Ces ntawm yus ces yus yog tsuas yog hais tias tus niam, tsuas yog tus txiv tu nws hlob xwb no na yom. Peb cov Hmoob no mas yeej pom tshwm sim los ua ntu zus na qhov no na. Ces tham ces tsuas tham tham tso tseg txij no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Muaj lwm lub sij hawm peb mam rov qab tuaj sib ntsib tham kev lom zem dua. Ces yog piv tias leej twg tsis tau subscribe rau kuv no los pab nias subscribe rau kuv kom ib yam li tias koj los koj kuj mloog tau kuv, kuv los kuv kuj tuaj paub tau koj no xav yom. Ces peb cov nyob saum no mas peb yog ib tsev neeg nkaus nkaus lawm xwb os. Peb cov nyob hauv YouTube no ces peb yog ib tsev neeg lawm xwb. Koj qhov twg koj ua tsis yog kuv qhia koj os, qhov twg kuv ho ua tsis yog los koj qhia kuv os, ua no na yom. Peb yog ib tsev neeg xwb, ua li tej laus piv txoj lus tias kuv ua tsis tau noj los koj qhia kuv, koj ua tsis tau los kuv qhia koj, ua qhia sib qhia kom peb sawv daws ua tau noj no na yom. Ces tham tso tseg txij li no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na.